Need sellist asja, et... Peadre märgib üles kõik asjad. Tema märgib ka sõnad üles, siis päeva ja lõpus näe Ott ärkas üles. Tere jõudmikust. Jaa, raa. Siin on kajalil on need metsikud summa maksta ja olla. Ei, aga mängu peal peaks tegelikult topeldama kõik asjad. Kümnekordselt. 90, no iljaks jäänud. 491 krooni. Kõrgepalgalised, kui oled summa trahvid enam. Võiks olla proportsionaalselt nagu, et makstakse vastavalt palga rundile. Igal ajal nagu oma koefitsiend, mis ta võib maksta vaata. Me peaks üldse maksma. Kes on väiksemad palgalised mehed. Palju kepasti kogunud. Oma stipendium. Kõige vähe võib. No mis on üldse tõesti, et no ropendage rohkem siis, noh. See on kõigest küsin. Peame see oma ostude raha kunagi pannud sinna. Ei, kui see tavaline ostude raha kaadumis sinna ükskord tuleb ära, siis me saame kaks pidu teha selle rahast. Järgmised jõulud ka pidada sellega. See on see ühe aasti kogu eelarve kokku. Oi, raamikust, Karl! Oi, ketterjaani. Läheme põhimõtteliselt üles ära, kus me hakkame videot vaatama. See on samast tööpist üles mingi juhataja ruumist. Siis me kasutame seda sellel eesmärgil. Me tantsutüdrukud klahvad seal juba. Tamar juba läks kaasa nendega. Tamar, vale kohtu! Ja kohti kasetus on see kui see Baburov šerif või? Või kes see Baranovskis? Jaa, ühesõnaga ma arvan, et tolle pealt nagu tuleb. Kõda vaid? Matsa kõigis võtta plohti ära. Kes sa mängid? Hoi! Kajar, kus mäng läks? Pääse. Sõita, palju? 3-2. Oi, kuna. Palju viimane oli? 10. No ei, jah. Tänased Võru mängud on tõusas joones läinud. Seda arvestada. Jah, jah. Poisid. Vähemalt järele, kas on hea. Poiss sõid edasi. Kõda väljame soojadega? Sai mehed. Ära vängima. Mis see kõik on? Ei ole vaja, on tõssida. Toi, kus kursaamise helistas, küsis mu käest, et neli pidi kolma koe. 4,0 pidi kolma. Otsin, pane meie peale kindlasti. Hei! Võrv! Kogu aeg ei valmistuta mänguks nii tormat. Täna lihtsalt on eriti hull päev. Vat, noored siit edasi. Ülek on kõrgu platsis. Küllid ühekult, ülek on üks oluline lüli meil võistkonnas. Küntler on ka. Küntler! Näed oma intervjuud tuleks. Kaks mängu on jääd, et jõud, aga mille hea tabeli seisab, siis väga-väga kolm punkti jõudab. Kurat, kui teed tõisvõttes neid väitud, siis peaks väga ikka suutama. Või korralik soojad. Tegelikult siis on tõttu ruuli. Või, app! Või, hei! Võru!
Mats oskab kuradi vastu nelja peale, kahe peale, noh, alt söödi. Mis ma ponen su mängu, kus 8-1 on seis? Oli vastuvõttu viga. Mis viga sul oli? Teises keemis ma räägin. Jah, ma olen juurde. Selle peale läks neljas keem, selle peale. Te võtsid autpalli kogu aeg. Noh, thanks Hendrik. Homme tuled. Kel kuus on homme mäng? Thanks Albert, on tõelda. Ausalt, et see on midagi öeldanud. Igef on mängu ei ole veel teinud. Väga mannetu, väga häbi kodupubliku ees. Mulje mängust. On väga... Ei oska midagi arvata. Selline treener elu on.
et kaotustest õpitakse. Seal ikka on uus päev ja sellega tänane päev lõppes niimoodi, siis niipidi, sellega me tänane päev lõppenud. Tchau.